Norong thani puilaw no nagar salo jeng damni hei jora lermani bagai ang puilaw no khaku purbai hambairana ni musungo tini Khumulung Press Club o club no jati kathar eba yang kathar bai phiogir nai tini no pandani narwai okra hasini mondi okra Sar Sri Biplop Kumar Devji no ang bahike no hambaya phanani musungai narwai motomki o pandaw manjak phainai haseni tibrasha bolong montri charmebar majamatia no teo bahike no logi logi hambai yaphanani musungo sini salka tibra haseni MP honorable Sar Sri representative teo bahike no tini narwai motomki phai manjak phaika sini Agartala Press Club ni secretary Sar Sri Pranab Sarkar tei dang samtongo sini Khumulung Press Club ni president Ongsumoy Deporma jora kisah lerjak ni bagi ang ekdom short ke ani speech no eba welcome no ang sanani sai tok nai tini no sal belai ke tongthok mani samne ang saksa wan sogo tamni bagi hinggang ke jora kolokma eba bisi kolokma jora ni tini no emang sentini manka abo thangai o emang no subungnani bagai sini sei segang bo kebang mati prasarok eba kebang ma sinai ngai rok Khumulung amsayo eba TTD edisi amsayo o Press Club no nuknani musungmani sing jotono side no o Press Club TTD edisi amsayo no first Press Club tei sini hastewo second government approved Press Club o Press Club jeng bahike mankang short babe ang sanani thungai puilaw Press Club no jeng manani bagai khorang tisaka TIPA Tripura Indigenous People Press Association jeng nai thangnai 2020 bisini 18 March chino motha sengjak ang specially teibo hambaya phanani musungo dang sawa jukjak Sar Sri Pranab Sarkar bini motha Tripura Journalist Union teo bahike no Tripura Electronic Media Society FDPMC Tripura Photo Journalist Association borok ni chubasu sini logi tongmani bagi sing o Press Club no mankha borok ni chubasu simia hase habang ni bangma sarsong sini sinai nokero jungno chubasu khlai bagi sing tini o Press Club no mankha phebo o Press Club mankhang ke no sini jami doka hamgrai mannai haiya o Press Club o samong khainai rok joto sini kokthom bedego sini tiprasra hamjaknai rok online no samong khainai rok jung jai togi samong khlai ke jeng o Press Club manmani emang abo muk thangnai anga sek jora korok naiawai jetu sini jora laijak ba o dang sawteibo kok kaham kok ketri eba dofani bagai kok kasar mongrok rei thangnai pheba o Press Club manmani ang paithago sai kalangani musungo obo sini laibumao kaisa muitu narak jaknai memorable day ngi tongruknai sini laibumao rangsak bai sijaknai jora kaisa jengo dang sawo tongnai eba norok ayengo o program participate khainai rok jeng joto grifano tini no sal kaisa muitu narajanai sal ngana khainai ang wan sogo ani kogasik log riyabai haino hai jora tei phano ya pharo joto no khulumai ka